Nie daaih lorz Ziouv, dongh wuov norm orqc. Ok. O, zorqv yie mbuo yietc zungv, zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo nyei guanh yiem naaiv. Zorqv yie Kai Fuqv fin-saeng oc. Zorqv yie Wuonh Douz fin-saeng, zorqv yie Gueix Sen fin-saeng, Ziu Sen, aengx caux jienv Wuonh Sen, aengx caux jienv mbuo nyei Li, ih muonz mbuo yietc zungv yiem nzoih nyei orqc. Yaac aengx zorqv yie taux mienh muoz yietc zungv dongh bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv mangc mbuo, yaac muonz mbuo aengx jiu tong jienv mingh, aengx lomh nzoih bieqc daaih muangx Ziouv nyei waac, yaac online, laanh online nyei hnyouv yiem naaiv orqc. Laengz zingh, za'gengh laengz zingh haic. Norm qangx se longx haic. Mv gunv gorngv mbuo yiem yietc dauh yietc norm dorngx, yiem go nyei, yiem ganh norm guoqv, mv baac mbuo aengx juangc jienv longc norm ziangh hoc daaih bieqc daaih juangc jienv. Yaac Kai Fuqv fin-saeng aac, tov zorqv yie deix mienh muoz oc. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv aengx duqv daaih buangh caux jienv deix mienh lunx mienh yietc zungv oc, biei biaa laanh nyei naaiv yie mbuo corc nzoih Tin-Hungh corc goux longx yie mbuo longx haic oc. Se buatc yie mbuo dauh dauh hmien njang nyei, mv baac haaix dauh hmien hmuangx deix ziex douc aqv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mv gorngv hiuv duqv gorngv dauh baav yiem go yiem jiex mbong oc, yiem jiex mbong ga'ndiev nangc henv mv baac se maaih qangx bieqc duqv nyei. Yie mv baac se laengz zingh Tin-Hungh yiem wuov zingh maix. Ih zanc naaiv yiem ganh norm saengv oc, ih zanc naaiv mv zuqc yiem zingh maix, yiem Taiv deic lorqc, mv baac cuotv daaih ganh norm saengv. Yiem jienv naaiv kaeqv biauv, se longc hnyouv nyei duqv buangh mienh muoz oc, yietc zungv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac baengh orn yaac hei duqv buangh. Naaiv laengz zingh oc, gorngv nzengc mbuo naaiv bun diuh dauh gorngv za'gengh. Wuonh Douz fin-saeng aac. Buonv qangx Wuonh Douz fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Caux yie Ziouv nyei bou Keiv Fuqv fin-saeng, Sen fin-saeng caux ziex dauh doic yiem naaiv Wuonh Sen, Naaic caux Li oc. Yietc zorqv yie yietc zungv dongh gan jienv yie mbuo mienh lunx guanh nyei dienx taaih. Naaiv ziouc maaih 36 laanh caux jienv yie mbuo. Tov zorqv yie yietc zungv oc, maiv gunv yiem go yiem fatv, mbuo hiuv doic fai maiv hiuv doic, yie mbuo hiuv meih mbuo fai maaih deix maiv hiuv, tov zorqv yie taux yietc zungv oc. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix laengz zingh Ziouv goux jienv duqv baengh orn, nzuonx baav bung maengx mingh, mingh camv norm dorngx nyei. Liuz a'hnoi duqv nzuonx taux biauv daaih baengh orn nyei. Ih muonz aengx duqv caux mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv naaiv dienx taaih. A'hneiv haic, doix jangx gorngv nor, ih muonz yie mbuo cuotv nzoih nzengc aqv. Maiv gunv Guei Sen fin-saeng nzuonx ninh nyei biauv naaic, internet se maiv nangc njaaux ndongc haaix, maiv nangc henv, baac ih muonz a'hneiv aengx duqv caux jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv. Hnangv naaiv oc, zorqv yie yietc zungv, yie tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh fin-saeng. Ziux Sen aac, meih gorngv deix mbuox yie mbuo meih nzuonx biauv mingh zoux hnyouv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic, naaic mbuo ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv nyei en nor, mv norm leiz-baaix nor yie duqv nzuonx biauv daaih tengx deix aa maa die mbuo zoux deix gong, se mbuo zuangx wuov heuc zoux betv gorqv ndiangx. Liuz mbuo gaeqv daaih liuz mbuo dorh mingh zaang longc youh, mingh maaic longc nyaanh lorqc. Weic zuqc mbuo biauv mienh nor zoqc nyei liuz, ih zanc nor yie zuqc nzuonx daaih tengx aa maa die mbuo zoux deix gong liuz aqv. Ih zanc nor wuov ndiev jiu-baang yaac, yie yaac mv duqv yiem liuz aqv, maaih mienh tengx mbenc jienv nyei, se laengz zingh Ziouv. Yietc hnyangx duqv yietc norm qangx nzuonx daaih tengx zoux gong. Weic zuqc mbuo yiem mungv lauh deix nor mbuo mv zoux gong nzuonx daaih gengh se zoux yaac mv hingh mienh liuz aqv, diev yaac mv duqv kouv, zoux haaix ndau yaac mbai nzengc liuz gengh se kouv nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en corc bun maaih qaqv zoux duqv nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Maa fai, cuotv nqaengc deix maa fai? Aa maa, zeiz aa maa nyei. Bun maa cuotv nqaengc deix, yie mbuo buatc deix maa nyei hmien maah. O, ninh gengh se mv gaengh mbenc ziangx lorqc. A'jangv buatc mv dien maa nyei hmien hnangv. Hnangv naaic o, nyei gong se mbuo naaic hnangv, hnamv jienv aengx maaih yietc norm leiz-baaix nor, yie mbuo duqv njiec mingh houc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv yiem naaiv 12 hlaax saeng-betv naaiv nor, mbuo mbenc jienv hnyouv nor, juangc jienv houc benx daauh norm wuov Iu-Mienh yiem naaic Hà Nội mungv houc Ziouv Yesu seix zipv oc, haiz longx hnyouv haic nor mbenc jienv hnyouv nyei. Maaih ziex dauh yiem jiex laangz ninh mbuo yaac mbenc jienv hnyouv njiec nyei. Hnangv naaic o, hnangv se bun ganh dauh. Laengz zingh oc, se naaic ndau wuov maa yiem jienv ndau ga'hlen bun aa maa gorngv i jiex joux waac maah. Aa maa gorngv haih gorngv waac naaiv ni. O, maa yiem jienv naaic haiz longx hnyouv duqv buatc maa oc. Zoux yie oc. Zoux yie oc. Zoux yie fin-saeng, ziex dauh fin-saeng oc. Duqv buangh doic. Yie hiuv duqv ndau wuov Guei Sen fin-saeng, Guei Sen fin-saeng hnangv haaix dauh naaiv za'gengh hiuv loh. Naaiv se yie maa lorqc. Laengz zingh, laengz zingh nyei hnoi yie mbuo duqv taux biauv aengx daaih dungx daaih zipv yie mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Gengh se naaiv aa maa mbuo uix, aa maa mbuo buangv hnyouv nyei lorqc. Ziouv aengx ceix fuqv bun aengx maaih jienv dauh nyei. Aengx zuov jienv fin-saeng daaih oc. Coffee aac, Li jatv jatv deix hnangv, Li daaih mv duqv nyanc mv baac Li aac daaih ndamv mengh nyanc nyei oc. Hnamv daaih dorngc naaic tengx nyanc nor, longx hnyouv, longx hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic oc, hnangv naaic se bun ziangh hoc ganh dauh oc. Laengz zingh. Aengx Wuonh Sen aac, taux meih gorngv mbuox deix yie mbuo yietc norm leiz-baaix meih zoux hnyouv jiex daaih oc. A'hneiv zorqv yie fin-saeng mbuo ziex dauh, zorqv yie ziex dauh dorc muoc, yietc zungv yiem Facebook, YouTube, ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn muonz oc. Wuov longc hnyouv haic, laengz zingh dorc naaic bun qangx, yietc duqv jiu tong yie ganh nyei buonv-sin. Jiex daaih nor, se hnangv yietc jaax nor baac maaih diuh siang yiem yie mbuo naaiv nyei biauv nyuoz, yie ganh caux mv deix dorn maaih diuh siang gorngv, yie mbuo nyei qangx yiem naaiv se doqc sou hnangv, mv maaih haaix nyungc, mv baac wuov jiex mingh yie mbuo juangc jienv muonz-muonz daux gaux. Maaih muonz nor, yie mbuo daux gaux, yie mbuo gorngv jiex liuz buonc deix fu'jueiv nyiemv liuz, gengh dongz yie ganh nyei hnyouv gau. Yie mbuo gorngv taux hiuv Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh camv, mv baac yie gorngv mbuox taux ninh mbuo zinh ndaangc hiuv ninh mbuo nyei die maa nyei en zingh, ninh mbuo nyei maengc jiex naaiv doqc sou hnangv haaix. Liuz nor yie mbuo daux gaux, buatc haaix dauh yaac nyiemv, mbuo mueic cuotv liuz, nyiemv duqv hnyouv mun liuz, mv diuh yie oix gorngv, yie oix gorngv bun yie ganh nyei buonv-sin. Yie duqv mv gaengh hnamv duqv cuotv la'diuh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo gau, ninh mbuo daux gaux nyiemv, nyiemv se nyiemv nopv liuz nyei. Liuz nor yie mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc za'gengh buatc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv gau. Yie mbuo daux gaux jiex yietc nzunc liuz, yie mbuo gengh laanh hnamv laanh gau. Yie mbuo sienx gorngv mv maaih Tin-Hungh lorqc, yie mbuo mv haih yiem caux doic. Yie mbuo muonz-muonz daux gaux, tov Tin-Hungh bun yie mbuo zieqv duqv ninh, liuz yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, liuz yie mbuo ganh zieqv duqv yie mbuo ganh buonv-sin, liuz yie mbuo se haih laanh mbuoqc laanh, laanh muangx laanh. Cingx nor, hiaa fai mbuo gorngv ngaengc fai longc lingc, mv haih zoux duqv horpc, yiem duqv horpc nyei. Naaiv diuh naaiv za'gengh haiz Tin-Hungh yiem caux yie mbuo mv norm biauv, yiem caux ziex dauh lunx lunx nyei 14, 15 hnyangx. Naaiv za'gengh longc jienv gau, yie ganh haiz oix gorngv diuh gau, haaix norm dorngx yaac maaih hnangv naaiv nor gengh longx gau, weic zuqc buatc cuotv ga'nyiec gengh buatc mv maaih diuh naaic aqc yiem duqv horpc. Se gorngv bun cing gorngv zoux gong nyei doic, laanh mv bieqc hnyouv laanh yaac mv bieqc hnyouv Tin-Hungh naaic, mv haih juangc zoux gong liuz, yie mbuo hnangv naaiv naaic biaa juqv dauh naaic yiem naaic ninh maaih camv nyungc nyei. Se gorngv mv bieqc hnyouv Tin-Hungh naaic, laanh mv mbuoqc laanh, laanh yaac mv hnamv laanh, laanh yaac mv taaih laanh, laanh yaac mv fu-sux laanh. Naaiv gengh yietc diuh yie haiz oix gorngv ih muonz Tin-Hungh zanc-zanc caux yie mbuo i biaa dauh yiem. Laengz zingh oc. Yie mbuo nyei gong se hnangv naaiv, njiec mingh aav lamh, yie mbuo aav lamh saaix sou aqv. Saaix duqv jiex daaih liuz, a'hnoi hmuangx sai nzengc aqv, sai nzengc zorng hmien nzueic wuov. Meih yie mingh saaix duqv nduoh kang, nduoh ndiemc, nduoh ndiemc, zorng nzueic, zorng hmien baeqc, zorng naaiv nzueic hnangv daaih. Yie mbuo mingh hoqc baaux nzung naaic, cuotv mingh baaux nzung naaic daaih mbenc sin seix zorng nzueic nyungc aqv. Yie mbuo saaix cou jiex. Hnangv naaic yie nyei gong daaih hnangv naaic hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic juei ziangh hoc bun ganh dauh oc. O, laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc haiz fai buatc taux Wuonh Sen ninh laaix oc, ninh laaix ziex nzunc nyei nor, buatc fu'jueiv caux ninh yiem camv nyei hnamv daaih, aengx daux gaux weic jienv ninh oc. Mienh muoz yietc zungv dongh haiz buatc taux ninh nyei maengc nor, ih zanc ninh benx domh gorx yiem goux ziex dauh youz nyei yiem naaic. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh bun qaqv ninh goux jienv wuov deix kouv zaang hoqc hlo nyei dorn oc. Ok, taux nqa'haav mbuo nyei Li, mbuo nyei sieqv laai yiem naaiv. Li aac, gorngv mbuox deix yie wuov oc, meih butv baengc longx aqv fai? O, laengz zingh ndortv naaiv bun ziangh hoc. Ih hitv yie nor longx nzengc mi'aqv, laengz zingh Ziouv. Zeiz nyei jiex daaih nor, dongh yie mv duqv caux fin-saeng mbuo nzuonx mbuo jiex mungv nor, yie zuqc butv juangv oc, duqv i hnoi bueix jienv guenx duqv sin liuz, nqa'haav aengx duqv i hnoi longx daaih. Maaih hnoi ziangh hnoi nor duqv caux dorh naaiv nziaauc liuz, dorh naaiv aengx nzuonx biauv mi'aqv. Liuz nqa'haav nor, yie mbuo yiem naaiv nor, ih hitv nor, doqc sou caux sai deix sou hnangv. Aengx yiem naaiv norm qangx nor, yie mbuo bieqc wuov Ziouv Yesu cuotv seix nor, yie mbuo corc baaux nzung camv gau, mv baac laengz zingh Ziouv yaac bun yie nyei butv haa longx mi'aqv nor, yaac duqv jomc jienv hoqc nzung ceng Ziouv. Jiex daaih nor, maaih yietc nyungc yie oix gorngv, yiem naaiv duqv i buo hnoi naaiv, ndaangc naaiv yie duqv maaih qangx mingh nzuonx wuov jiex Tuyên Quang oc, yiem yie mbuo baqv bung maengx duqv mingh buangh deix mienh lunx dongh ninh mbuo mingh doqc sou liuz, duqv maaih mienh dorh jomc jienv benx yietc norm leiz-baaix dorn nor, ninh mbuo buatc mingh duqv mingh caux ninh mbuo jiu tong, liuz mingh tengx jienv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo doqc Ging-Sou ndongc haaix, yaac maaih qangx caux ninh mbuo nyienz deix a'nziaauc duqv laanh tengx laanh yiem sienx fim nor, za'gengh haiz longx haic. Liuz ih hitv nor yie mbuo mbenc jienv nqa'haav hingv nor, sai sou hnangv. Jiex daaih yie nyei hnangv naaic hnangv oc. Laengz zingh. Laengz zingh Li. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Haiz gorngv ih zanc nor maaih ziex norm dorngx nyei bieqc zuangv oc. Yiem ziex bung ziex norm dorngx nyei bieqc zuangv. Tov Tin-Hungh goux jienv dauh dauh maiv bun maaih hnopv. A'jangc yie gorngv dorngc nyei fai yie gorngv butv baengc nor. Butv haa nor. Yie mbuo zoux butv haa. Tov Tin-Hungh goux jienv dauh dauh nyei sin zuangv nyei, mv baac mv dungx maaih haa zuangv fai maaih hnopv lorz haaix. Fin-saeng aac, mbuo aengx taux daaih, tov ih muonz nor tov Guei Sen, Ziou Sen tengx mbuo dorh mbuo daux gaux jiez gorn ih muonz, yaac aengx caux jienv daux gaux weic mbuo nyei guanh, yaac caux jienv mienh lunx mienh camv nyei ziex norm dorngx nyei. Hnangv naaic oc. Ok. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Lungh Zaangc Diex, Ziouv Lungh Zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv meih za'gengh goux yie mbuo longx haic, maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, mv baac yie mbuo aengx duqv juangc jienv bieqc daaih zoux Ziouv nyei gong fai cuotv naaiv dienx taaih. Laengz jeiv nyei, yie mbuo nyei mbaeqc se zunc taux mienh lunx mienh. Ziouv, ih muonz yie mbuo oix jiez gorn, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie mbuo, tengx mbuo zoux nyungc-nyungc gong, gorngv nyei waac yaac haih horpc Ziouv nyei waac fai dongh wuov njaaux Ging-Sou lorz haaix, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh tipv cong-mengh bun ih muonz se wuonh doz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih orn taux mienh lunx nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo nyei mauv se oix ih zanc naaiv mbuo cuotv jienv naaiv dienx taaih naaiv maaih mienh lunx mienh mangc jienv fai mienh lunx mienh zimh lorz jienv weic haih tengx duqv deix ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo jiez gorn naaiv, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, tov fungx yietc zungv nyungc-nyungc bun Ziouv dorh goux yie mbuo oc. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Fin-saeng aac, taux mbuo mangc deix taux jiex daaih wuov norm leiz-baaix, maaih mienh mangc mbuo hnangv haaix nor, liuz ninh mbuo mborqv deix comment daaih bun mbuo nyei fai? Tov fin-saeng bungx faaux oc. Sen aac, Wuonh Sen, meih tov meih tengx doqc gaax. Maaih ziex dauh comment daaih nyei oc. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov mbuo duqv mangc jiex ndaangc norm leiz-baaix nyei. Oc, ndaangc nor mbuo buatc naaiv maaih 18,300 laanh mienh taux jienv buatc mbuo yietc duqv muangx. Maaih biaa dauh share bun fai tengx mbuo chia sẻ wuov oc. Yietc zungv ndau wuov maaih 117 norm mbu'ndongx nyeiz bun mbuo. Liuz aengx maaih 110 norm mba'nziu. Aengx maaih biaa norm, maaih norm wuom-mueic cuotv nyei, mv hiuv duqv ndau wuov ninh mbuo buatc dongh mbuo bungx mienh muoz-doic fai haaix nyungc ndau wuov dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv mun fai ninh mbuo bungx naaiv deix biaa norm. Aengx maaih biei dauh bungx hnamv bun mbuo oc. Se nor naaic se ninh mbuo mangc caux bun nyei hnamv. Liuz naaiv deix se ninh mbuo bun mbuox nyei fienx fai ninh mbuo gorngv taux ndau wuov heuc mbuo daux gaux weic. Da'yietv norm tov doqc Laengz zingh, ninh fiev Janx-Zei nzaangc oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo yiem naaiv, yie ziouc oix mangc tov, a'hneiv tov Tin-Hungh dorh ziex dauh fin-saeng daaih ih hnoi weic zuqc yie ziouc buatc mv deix video yiem naaiv jiex yaauc nyei. Mv dauh lorh hnamv daaih mv hiuv duqv sienx Tin-Hungh mv gaengh, ninh gorngv nyei eix leiz lorh mangc hnangv daaih mv gaengh bieqc hnyouv deix Tin-Hungh nyei jauv fai. Yie ga'ndiev norm, m'dauh heuc m'Cengx. Laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc. Duqv haiz fin-saeng mbuo gorngv taux kaux bangc laaic se benx yie nyei gu'nguaaz-fun ndortv liuz mi'aqv. Laengz zingh ziex ndau mbaang oc. Sen aac, naaic se gorngv taux wuov ndau mbaang naaic se benx yie nyei gu'nguaaz-fun ndortv liuz mi'aqv. Mv zeiz wuov, mv zeiz kaux bangc oc. Tov zuiz oc. Laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh ziex dauh fin-saeng zanc-zanc taux weic bun yie mbuo hnamv daaih ninh heuc mbuo daux gaux weic bun ninh mbuo oc. Maaih i norm lorh hnamv daaih tov Kaeqv Fuqv fin-saeng fai oc. Maaih norm nor, naaic nyei maa oc. Maaih norm nor, naaic nyei maa ninh gorngv haiz guaix hnyouv taux ninh nyei sieqv mingh Janx-Zei deic-bung nza'heix aengx zuqc ndau wuov Janx haih nyauv fai nor. Laengz zingh Ziouv fai. Ga'ndiev dauh nor heuc ndau wuov Lungh oc, Lungh ndongc maiv, ndongc maiv gauh ຄຳຄົມ. Naaiv se yietc dauh yiem Pa'leic mienh muoz oc. Naaiv ninh gorngv, dongh wuov mbeix mbeix ciouv nyei ziangh hoc jiex liuz, dongh tov Tin-Hungh bun mbuo buatc buangh zuqc longx longx nyei sic oc. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ninh gorngv taux ndau mbaang wuov deix mienh wuov gorngv, hnangv gorngv wuov hnangv mbeix mbeix ciouv nyei mbeix mbeix, mv yaac mbeix mbeix wuov nor jiex liuz aqv. Ninh duqv tov Tin-Hungh tengx buangh longx nyei jauv hnangv nor fai. Laengz zingh oc. Za'gengh hnangv naaic nyei, yiem wuov ziex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo mingh, mbuo duqv mingh ziex norm dorngx nyei, mbuo buatc mienh muoz-doic yiem ziex dauh nyei, ninh mbuo kouv nyei, buangh zuqc za'gengh kouv nyei, yaac ndortv hnyouv haic. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc ziex nyungc, yaac aengx qiemx zuqc. Mbuo mv haih tengx hnyungv camv, mv baac mbuo haih tengx yietc nyungc se tengx daux gaux weic ninh mbuo nyei. Yaac fin-saeng aac, mbuo aengx zuangx jienv muangx lomh nzoih muangx yietc diuh nzung oc. Ok, mbuo muangx diuh nzung oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei yietc hnoi weic mbuo zuiz-mienh ninh cingx zuqc njiec, njiec taux baamh gen benx dauh baamh mienh, hnangv zuiz-mienh nor, mv baac se Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo, mienh muoz haiz liuz oix zuqc goiv hnyouv, maiv dungx zuov lauh haiv piatv ziangh hoc. Weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuov mbuo. Sienx liuz Tin-Hungh za'gengh njien-youh, mbuo cingx maiv zuqc Saadaan hnoi mbuo. aengx gorngv haaix dauh sienx ninh. Wuov dauh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic gorx-youz mbuo sienx nyei fai? Yie mbuo mienh muoz oix zuqc sienx ninh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Diex, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh, kungx maaih Tin-Hungh ganh puix duqv ceng. Yiem lungh ndiev maaih maaih ganh norm mbuo, meih mbuo maiv sienx oix zuqc zaqc mangc. Se gorngv meih mbuo maiv lorz maiv sienx, hnangv naaic oix zuqc hiuv ganh se haaix dauh. Sienx ndaangc nyei mienh oix zuqc sienx longx. Maiv sienx longx nor, nqa'haav ndortv ganh. Taux setv mueiz hnoi maiv lamh kaux dorngx, se maaih zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mienh muoz haiz liuz oix zuqc muangx longx. Ging-Sou nyei waac maaih zuiz gorngv mbuox, maaih dungx hnamv sienx mangc duqv buonc nyei. Oix zuqc sienx dongh mangc maaih buonc nyei. Mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Muangx liuz oix zuqc zipv lorz jienv mingh, lorz taux buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv maiv dungx la'kuqv. Laengz zingh fin-saeng dongh bungx nzung bun mbuo lomh nzoih muangx. Mv diuh nzung se za'gengh maaih eix leiz nyei liuz, yaac caux jienv mienh lunx mienh yiem wuov haav Janx-Zei Guoqv oc. Ninh mbuo zorng duqv mienh lui nzueic nzueic nyei yiem wuov haav bung nyei, ganh mv nangc, yiem bung maaih ganh nyungc nyei, wuov haav bung aengx maaih ganh nyungc nyei. Mv baac yietc zungv maaih yietc norm dorngx, maaih yietc norm dorngx nyei nzueic nyei. Liuz, mbuo norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv muangx Li, bun ziangh hoc Li bun mbuo gorngv taux biaa buo nyei sienx fim gouv. Mbuo juangc jienv muangx gorngv ih muonz Li gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx oc. O, laengz zingh dorh naaiv aengx bun ziangh hoc yie ih muonz. Yie duqv gorngv norm gouv se gorngv taux weic haaix diuc Ziouv guangc yie. Naaiv norm gouv se gorngv taux maaih dauh dorn, ninh nyei biauv yiem jienv diuh dongh wuom ga'hlen. Liuz taux duih mbiungc camv nyei ziangh hoc nor, wuom yiemx mingh taux ninh nyei biauv. dongh wuov norm ziangh hoc wuom corc liangv nyei, ninh buatc maaih dauh mienh yiem go nyei jei jienv norm nzangv daaih gorngv mbuox naaiv dauh dorn gorngv, Daaih faaux naaiv maah! Yie dorh meih mingh yiem norm dorngx gauh hlang. Liuz wuov dauh dorn dau, Maiv zuqc lorqc, yie nyei Ziouv ninh ganh daaih tengx yie. Liuz wuom aengx hlang jienv daaih, wuom hlang gau taux ninh nyei da'nyeic wuov nzangh wuov norm biauv mi'aqv. Liuz ninh mangc cuotv ga'nyiec, aengx buatc maaih dauh mienh jei jienv norm nzangv daaih, aengx gorngv, wuov dauh aengx gorngv, Daaih bieqc naaiv maah! Yie aengx dorh meih mingh yiem ganh norm dorngx gauh hlang. Liuz hnangv ndaangc wuov nzunc nor, ninh aengx gorngv mbuox naaiv dauh mienh gorngv, Maiv zuqc lorqc, yie nyei Ziouv ninh ganh daaih njoux yie. Liuz zoux gau wuom faaux hlang jienv mingh, ninh zuqc faaux taux wuov nguaaic biauv-saav, dongh liuz mi'aqv, yiem gu'nguaaic hlang jiex wuov. Liuz wuom ziouc daaih taux ninh nyei zaux mi'aqv, ninh souv jienv wuov. Liuz ninh yiem jienv wuov ninh buatc go go nyei, aengx maaih norm cie ndaaix dongh tengx mienh wuov. Liuz wuov norm cie ndaaix bun diuh hlang njiec daaih. Ninh mbuo yiem gu'nguaaic wuov deix cie ndaaix wuov deix mienh gorngv, Meih nanv jienv wuov diuh hlang faaux naaiv daaih, yie mbuo dorh meih mingh ganh norm dorngx gauh hlang. Hnangv naaic ninh aengx hnangv ndaangc wuov nzunc nor, wuov deix jiex nzunc nor ninh aengx gorngv, Maiv zuqc lorqc, yie nyei Ziouv ganh daaih njoux yie. Liuz, gangv hnangv nor, bun mbuo seix cai gaax, liuz naaiv dauh dorn ninh mingh haaix? Ndortv wuom mi'aqv. Zuqc wuom yiem daic. O, zeiz nyei. Liuz nor ninh duqv mingh buangh Ziouv orqc. Mbuo gorngv ninh duqv mingh buangh Ziouv, leiz se ninh zuqc daic mi'aqv, wuom daaih imx ninh. Liuz ninh mingh taux wuov buangh Ziouv liuz ninh gorngv, ninh yaac qiex jiez nyei, ninh gorngv, Ziouv aac, yie sienx dingc meih, weic haaix diuc meih guangc yie? Ninh hnangv naaic nor gorngv mbuox Ziouv. Liuz Ziouv gorngv, Meih aengx oix yie zoux haaix nyungc bun meih? Yie dorh i norm nzangv caux norm cie ndaaix mingh njoux meih mi'aqv niaa. Naaiv se benx yietc norm gouv hnangv. Mv baac yie buatc tengx duqv yie ganh nor, bun mbuo duqv hiuv se yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo bungx dingc hnyouv sienx Ziouv. Ziouv ninh tengx mbuo mv baac maaih ziangh hoc nor mbuo yaac mangc maiv buatc. Liuz mbuo yaac oix Ziouv dau ei mbuo ganh nyei hnyouv oix hnamv. Yaac maaih ziangh hoc Ziouv ninh daaih lorz daaih tengx mbuo, tengx liuz mbuo yaac la'kuqv maiv laengz zingh ninh. Mbuo maiv zien zien nyei hnyouv lorz bangc kaux ninh, liuz mbuo aengx ngopv gorngv, Ziouv maiv tengx mbuo fai Ziouv guangc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, zien zien nor, ninh maiv leih mbuo, ninh yaac maiv guangc mbuo. Hnangv ninh laengz nyei waac yiem wuov Yo^han gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie, yie liuz maiv guangc. Muonz nyei biaa buon sienx fim se hnangv naaiv. Laengz zingh mbuo dauh dauh juangc jienv muangx, tov Ziouv ceix fuqv. O, laengz zingh Li. O, norm gouv se za'gengh longx haic. Hnamv daaih mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo hnangv wuov dauh mienh nor, Ziouv bun daaih mi'aqv, mv baac mv nongc Ziouv nyei za'eix, nongc mbuo ganh nyei za'eix. Nqa'haav nor mbuo za'gengh piatv mi'aqv. Sen aac, Sen oix gorngv deix hnyouv fai? Yie haiz gouv yaauc gau, yie mv hiuv duqv ziex dauh mienh muoz-doic muangx naaiv gouv haih kuangx zuqc mbuo nyei fai. Yie zueiz jienv naaiv yie haih kuangx zuqc yie, mv hiuv duqv Li laaix daaih mangc zaqc yie gorngv fai. Gengh zien oc, muoz-doic aac. Hnangv maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo duqv zieqv mv duqv. Hnangv maaih deix mienh nor, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic naaic yiem jienv ninh mbuo nyei nza'hmien naaic, ninh mbuo mv gaamv maaih sienx fim daaih sienx gorngv laaic Tin-Hungh zoux. Ninh daaih yiem naaiv norm qangx naaic piatv ndortv guangc liuz, ninh da'nyeic hnoi lungh ngopv. Naaiv Tin-Hungh daaih Mv dauh mbuo daux gaux waac, ninh mbuo mv gaamv longc sienx fim daaih zieqv daaih zipv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei mbuoqc horngh sic naaic, yiem jienv ninh mbuo nyei nza'hmien nyei, ninh mbuo mv gaamv longc sienx fim zipv. Hnangv naaic nor, yie buatc yie ganh nyei maengc maaih deix norm ziangh hoc, Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, mbuo nziex naaic duqv mv zorqv jienv norm ziangh hoc hiatv jiex liuz, mbuo aengx la'ngopv. Laengz zingh Li oc. Laengz zingh Li camv. Yie mv baac laengz zingh yie mv hemx meih, meih gorngv yie daaih longx haic. Laengz zingh oc. Yaac norm ziangh hoc mbuo yaac aengx juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Ih muonz Wuonh Douz fin-saeng yaac dorh Ziouv nyei waac bieqc daaih yiem naaiv caux mbuo juangc jienv muangx Ziouv nyei waac yaac mangc gaax Ziouv nyei waac bieqc taux mbuo nyei maengc hnangv haaix nor nyei ih muonz. Yaac ih muonz nyei hoc-dauh yaac aengx gorngv jienv jiex mingh gorngv, Yie daaih lorz Ziouv. Mbuo bun ziangh hoc fin-saeng oc. Zorqv yie yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo duqv buangh doic yiem naaiv aengx juangc jienv. Maaih dien ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corng Ziouv nyei waac oc. Hnamv ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc jiex mingh yietc buonc mi'aqv. Jang yie muangx jienv nzung mingh yaac hnamv corng jienv mingh. Yie nyei m'zing yaac mangc jienv dongh wuov mienh caux yie mbuo wuov, buatc faaux taux 130, norm cuotv baaux nzung mbuoqc naaic, dangh baaux dangh nzung njiec taux 107 dauh caux jienv hnangv. Baac ih hnoi ziouc aengx faaux 128 dauh ih norm ziangh hoc. Liuz yie ganh hnamv gorngv, mv hiuv duqv dongh yie mbuo zoux jiex daaih, taux yie mbuo zoux jienv mingh, hnyangx i hnyangx corc aengx maaih ziex baeqv mienh gan yie mbuo nyei fai mv gan. Mv baac dingc hnyouv gorngv da'faanh maaih biaa laanh gan yie mbuo nor, yie mbuo daaih yaac zoux jienv mingh. Ganh dingc hnyouv hnangv naaic. Liuz, laengz zingh Ziouv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv taux nor ziouc muangx Ziouv nyei waac. Ging-Sou daaih bungx yiem jienv ga'ndiev naaiv, ninh daaih liouh liouh nyei jiex naaiv orqc. M'njormh nyei mienh aah! Nyie daaih maah! Daaih mingh nyei mienh, nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. Mv hlaax nyei hoc-dauh se nyie daaih lorz Ziouv. A'jang duqv muangx diuh nzung, a'jang baaux ninh gorngv hnangv, mingh ndaangc nyei mienh oix zuqc sienx longx. Se gorngv mv sienx longx, setv mueiz hoic ganh. A'jang se gorngv mbuo muangx nzung naaic maaih joux waac. Liuz ih hnoi ziouc mbuo samx mangc, ndaangc mingh nyei mienh m'njormh camv haic. Sienx ndaangc nyei mienh daic mingh camv haic. Mv zeiz daic, mv zeiz jiex seix, yaac mv zeiz gorngv m'njormh zuqc mingh daic mingh opv, mingh biopv fai jiex seix, mv ziangh mv zeiz hnangv naaic. Daic yiem sienx fim, m'njormh yiem sienx fim, mingh ndaangc nyei mienh m'njormh camv haic. Weic naaiv gorngv nyie daaih lorz Ziouv. Liuz muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh buo joux waac. Da'yietv, weic haaix diuc oix zuqc nyie daaih lorz Ziouv? Se weic zuqc mbuo m'njormh mingh, mbuo m'daic mingh. Maaih deix mbuo baac baac m'njormh mingh, naamx mingh, mbuo mv oix daaih lorz Ziouv. Mv baac maaih deix mbuo caqv-bouc, mbuo m'njormh mingh, hnyouv naamx mingh, haaix zanc mbuo maiv hiuv. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 13 zaang yiem 11 mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic zuqc meih mbuo hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc jienv haic. Meih mbuo bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux, Tin-Hungh njoux nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu Giduc wuov zanc aqv. Lungh muonz zanc oix siepv-siepv nyei jiex mingh, lungh hnoi zanc oix taux. Mbuo buatc taux mbuo mouz dauh naaiv ziangh hoc laaic dorh mbuo nyei sienx fim, maaih deix dorh mbuo nyei sienx fim jorm jienv faaux, mv baac ziangh hoc jiex mingh dorh mbuo nyei sienx fim naamx jienv njiec, ndortv jienv njiec, naamx jienv hnyouv mingh. Maaih mienh sienx gorngv, haiz mienh fin-saeng zunh doz gorngv, sienx longx oc, sienx wuonv oc. Maiv lauh, Ziouv oix daaih aqv. Liuz ging duqv hnyouv yiem yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax nyieqc fai yietc hnyangx, liuz yaac haiz Ziouv mv daaih. Hnangv naaic aengx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en, aengx la'kuqv maiv fingv hnyouv mingh, aengx njormh jienv mingh, aengx namx jienv mingh aqv. Weic naaiv, weic haaix diuc mbuo oix zuqc nyie daaih lorz Ziouv se weic zuqc mbuo njormh mingh, mbuo la'kuqv mingh. Da'nyeic se weic zuqc setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Yiem Yesu wuov gitv lungh ndiev mbuo haiz Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx gorngv oix zuqc ging hnyouv, weic zuqc Ziouv daaih zoux Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Liuz jiex daaih 2000 lengh hnyangx, ih zanc yiem mbuo naaiv gitv lungh ndiev, Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Njoux Ziouv fai aengx daaih da'nyeic nzunc fai daaih dingc zuiz se gauh fatv jiex. Mbuo doqc Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 24 zaang ninh gorngv, taux Ziouv daaih nyei hnoi, fai Ziouv aav lamh nzuonx daaih nyei hnoi, mienh nyei hnamv naaic naamx jienv njiec. Mienh hnamv Ziouv fai hnamv mienh naaic naamx jienv njiec, maiv hnamv laanh maiv hnamv laanh aqv. Naaiv yietc diuh biux mengh cuotv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv orqc. Zinh ndaangc hnoi mbuo buatc i hmuangv auv caux nqox laaic mv horpc, mv baac ninh mbuo weic dorn-jueiv, weic zuqc maaih sieqv maaih dorn, ninh mbuo haih weic dorn-jueiv laaic daaih aengx caux jienv doic ceix jaa-dingh duqv nyei. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc hnangv haaix nor, maa naaic ninh mbuo mv qiemx zuqc ni, yungz duqv i muoz fai yietc muoz i muoz fu'jueiv naaic, ninh mbuo daaih gaatv ndutv dongh hnamv nyei jauv, hnangv maiv zeiz ganh nyei fu'jueiv nor mingh mi'aqv. Dorn-jueiv nyei jauv ih zanc ninh mv haih baeng duqv auv caux nqox daaih aqv. Mv haih baeng duqv die caux maa daaih longc weic gorngv naaiv mv bun mbuo nyei dorn-jueiv cuotv nqa'haav hingv mv maaih die heuc maiv maa heuc fai mv hnamv taux deix aqv. Weic haaix diuc? Weic Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, weic mbuo baamh mienh nyei hnamv naamx njiec, njormh mingh, daic mingh. Zien hnamv laaic se zien hnamv daic mingh, mv baac aengx yungz ganh nyungc hnamv se aengx hnamv oix ganh dauh. Naaiv mbuo gorngv zien laaic hnamv mv baac zien-zien naaic dangh baav hnangv. Naaiv se ei, Ging-Sou gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo se benx naaiv norm baamh gen nyei kaeqv mienh, oix zuqc jeic fai oix zuqc maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou m'joux hanc naaic ninh gorngv heuc maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ninh se gorngv heuc mbuo oix zuqc jeic aqv. Mv hiuv duqv jiu-baang fai mbuo mienh muoz-doic, mbuo duqv maaih yietc nzunc mbuo oix zuqc jeic naaiv nyungc jeic wuov nyungc nyei fai? Mbuo butv baengc, mbuo jeic mv nyungc mv dungx nyanc, mv jeic mv nyungc mv dungx hopv fai mbuo haih ngorc gau. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc jeic mv dungx zoux, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc hanc jienv, zanc-zanc njormh mingh, zanc-zanc oix zoux jienv. Weic naaiv oix zuqc jeic. Weic naaiv gorngv taux oix zuqc fingv hnyouv daaih lorz Ziouv fai nyie daaih lorz Ziouv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Ih jaax hnoi mbuo buatc mv daan yiem ganh norm guoqv, yiem mbuo Việt Nam ih zanc daaih fih hnangv aqv. Bieqc la'baaix biauv daaih buatc mienh saa saa wuov. Zinh ndaangc hnoi zueiz zungv maiv dorngx zueiz, ih zanc daaih mienh saa saa, mienh nyei hnamv, mienh sienx nyei jauv namx njiec. Deic-bung jorm daaih maaih ziex nyungc heiv nyei sic jiex daaih mbuo buatc. Liuz mv guoqv caux wuov guoqv mborqv jaax, mbuo gorngv nziex naaic gunv zoux, naaiv norm lungh ndiev gunv zoux gunv taaih baengh jienv mingh, mv baac ih zanc mbuo buatc gunv zoux gunv siem jienv daaih. Naaiv bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fingv daaih lorz Ziouv weic zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv oc. Da'nyeic, hnangv haaix nor haih nyie daaih lorz Ziouv? Da'yietv se oix zuqc nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz se yietc nyungc kouv jiex yiem mbuo mouz dauh. Mv hiuv duqv ganh fingx hnangv nor, mv baac mbuo mienh naaic gorngv taux gorngv nyiemc mbuo dorngc naaic aqc gau. Nyiemc mbuo dorngc naaic aqc gau. Nyei hnoi yie duqv nzuonx taux baqv bung maengx, haiz yietc dauh fin-saeng taan bun yie gorngv, mingh zunh kuv fienx liuz ninh mbuo yaac mborqv ndienc mbuox jienv ninh mbuo fu'jueiv nyei, mv baac ninh mbuo fu'jueiv gorngv hnangv naaiv, naaic gaax meih mbuo sienx haaix dauh, sienx haaix jauv? Gorngv sienx jauv gorngv laengz ganh dorngc nor, cin-maanc mv dungx sienx. Dorngc naaic maaih zuiz mv haih duqv njoux lorqc. Oix sienx wuov jauv gorngv Yesu daic yietc nzunc naaic duqv njoux mi'aqv, mbuo naaic cing-nzengc mi'aqv, mbuo mv maaih zuiz aqv, duqv njoux mi'aqv. Sienx jauv nor sienx hnangv oc. Gorngv sienx haaix jauv gorngv nyiemc mbuo benx zuiz-mienh dorngc nor, cin-maanc mv dungx sienx. Haiz gorngv dauh dorn-jueiv mbuox ninh nyei diex maac hnangv naaic. Mienh muoz, mbuo hnamv mangc gaax mbuo mouz dauh, mbuo njormh mingh ih jaax hnoi mbuo hnangv haaix nor haih fingv nzuonx daaih lorz Ziouv, se weic zuiz nqaeqv jienv mbuo. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv. Ziouv nyei bou, Yo^han gorngv, Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo nyei yietc zungv waaic sic, fiou mbuo cing-nzengc daaih. Ih jaax hnoi zuiz laaic zoux bun mbuo nyaiv zien leiz. Zuiz zoux bun mbuo oix jiex leiz-baaix nyei gaengh ndaangc siepv-siepv nyei. Yie oix siepv-siepv nyei, mv zeiz dangh ninh mbuo buatc yie jiex jienv naaiv yie mv bieqc zoux leiz-baaix. Zuiz oix bun yie mv baaux nzung ceng Ziouv. Zuiz oix bun yie buatc doqc Ging-Sou yie mangc piex Ging-Sou. Ging-Sou nyei jauv liuz yie oix faetv haaix yaac duqv. Yie mingh camv norm doix yie buatc hnyouv mun nyei lorqc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac fai taaih Ging-Sou hnangv, mv zeiz gorngv sienx doix baaix miuc-fangx, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac Ging-Sou nyei jauv oix zuqc taaih, oix zuqc an longx jiex nyei dorngx. Nzuonx taux mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv. Yietc zungv sou mbuo oix zuqc hiuv duqv sou, Ging-Sou se gauh benx longc jienv, oix zuqc an gauh longx. Baac yie buatc maaih deix Ging-Sou laaic faetv jienv, zorqv lui-houx, lui se mv hiuv haaix nyungc, mv baac houx zorqv daaih mbiorv jienv fai an jienv, Ging-Sou laaic an jienv norm dorngx mv horpc zuqc an. Mbuo ki, zuiz zoux bun mbuo buatc Ging-Sou laaic mv longc jienv. Zuiz zoux bun mbuo mv maaih a'hneiv yietc zungv. Saadaan nduov mbuo, nduov mbuo maiv zuqc nyiemc zuiz lorqc. Nduov mbuo mangc gaax meih mbuo sienx Ziouv hnoi-hnoi mingh zoux leiz-baaix, zanc-zanc bieqc muangx dienx taaih, meih mbuo yaac buangh zuqc seix hnyouv ni, meih mbuo yaac buangh zuqc naanc zingh ni. Saadaan oix nduov jienv mbuo hnangv naaic nor, zoux bun mbuo njormh jienv mingh. Weic naaiv mbuo oix zuqc fingv daaih. Se hnangv haaix nor fingv? Se mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Ih jaax hnoi nyaiv jiex dongh naamh nyei mingh nyei mienh, mv gunv mienh lunx mienh, ih hnoi ziouc mbuo buatc jienv nyei, ninh mbuo hiuv ninh mbuo dorngc, mv baac kungx bieqc leiz-baaix nyiemc caux ziex nyei bou, fai caux Ziouv, fai caux zuangx jiu-baang doic. Jiu-baang doic daaih mv zorqv ninh nyei zuiz aengx zipv ninh nzuonx daaih, juangc jienv fu-sux Ziouv, baamh mienh maiv dauh dunh yunh, mv baac maiv gaamv nyiemc zuiz weic zuqc zuiz nqaeqv jienv. Zuiz zoux bun daamv faix, zuiz zoux bun daamv faix yiem Ziouv, mv baac zuiz zoux bun daamv hlo yiem hmuangx nyei jauv. Zuiz zoux bun nyaiv Ging-Sou, nyaiv zien leiz mv bung, mv baac bungx laangc nyei mingh dongh maiv benx nyei sic. Naaiv se zuiz oc. Da'yietv se mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv. Da'nyeic oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv gorngv, Ziouv nyei waac gorngv yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 17 yiemc. Naaiv yiemc Ging-Sou guenx nyei bun taux yie oc. Yie sienx gorngv yaac bun taux mbuo dauh dauh, weic zuqc zinh ndaangc hnoi Meiv Guoqv nyei wuov dauh hungh, Donald Trump, faaux daaih da'yietv nzunc hungh. Yie haiz ninh doqc naaiv yiemc Ging-Sou, yie oix zuiz lorz naaiv yiemc Ging-Sou zuotc bieqc hnyouv mingh. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc daaih wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Zinh ndaangc hnoi yie haiz yietc dauh Meiv Guoqv se benx maaih mengh da'yietv yiem naaiv lungh ndiev. Aengx gorngv taux Meiv Guoqv nyei hungh corc doqc naaiv yiemc Ging-Sou, zoux bun yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaic gueix jienv nyei hnyouv, zoux gueix jienv nyei nqorngv-famv, oix zuqc lorz taux buatc, oix zuqc doqc taux bieqc hnyouv. Ziouv gorngv nzuonx daaih lorz, nyiemc mbuo ganh zoux nyei zuiz, daux gaux lorz Ziouv. Ziouv oix yiem lungh guangc nqoi mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, aengx zorc mbuo, fiou mbuo cing-nzengc daaih zorc mbuo longx. Mienh muoz, weic naaiv se gorngv mbuo mienh lunx mienh, mbuo haiz dongh maaih ziangh hoc, ziangh hoc zanc-zanc koi jienv bun mbuo, mbuo haiz gorngv, aav, naaiv yie haiz mv zuqc zoux leiz-baaix, mv zuqc zoux haaix nyungc yaac haih duqv nyei. Ninh mbuo gorngv oix zuqc mingh zoux leiz-baaix norm-norm, mv baac yie mv zuqc, yie haiz duqv baengh orn nyei jiex daaih. Liuz mbuo hnamv jienv hnangv naaic nor, zien-zien naaic mbuo yiem jienv Saadaan nyei eix aqv, dongh mbuo hnamv hnangv naaic. Saadaan oix gorngv, Ov, zeiz nyei oc. Ninh mbuo naaic mingh zoux leiz-baaix yaac daaih hnangv wuov ni, meih mv zoux leiz-baaix daaih hnangv wuov, mienh doqc Ging-Sou daaih hnangv wuov, meih mv doqc Ging-Sou daaih hnangv wuov, baengh orn fih hnangv lorqc. Saadaan oix longc naaiv nyungc jauv daaih nduov mbuo. Liuz mbuo yaac gorngv, Naaiv yie haiz baengh orn nyei, haiz gorngv Tin-Hungh gorngv dingc zuiz ni nor, yie daaih haiz baengh orn, mv zuqc dingc zuiz. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic jangv ndaauv. Liuz Tin-Hungh nyei hnamv jangv ndaauv, ninh oix bun meih ziangh hoc meih daaux nzuonx daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mv haih gorngv hnangv naaic nor za'gengh zipv meih mingh tin-dorngh oc. Ninh bun ziangh hoc meih goiv yienc hnangv. Taux setv mueiz meih mv goiv yienc nor, ninh nyei hnamv liuz mi'aqv. Ninh nyei hnamv bun meih naaic ziangh hoc liuz mi'aqv. Liuz meih mv goiv nzuonx daaih lorz ninh, mv nyie daaih lorz ninh, meih nyei ziangh hoc mingh tin-dorngh mv maaih mi'aqv. Ziouv bun nyei ziangh hoc mv maaih mi'aqv. Zinh ndaangc hnoi maaih ziangh hoc meih mv daaih lorz yie, ih zanc yie guon jienv gaengh aqv oc. doix Noyaa wuov gitv lungh ndiev. Fai doix Yesu gorngv, mienh waaic mienh aah, leih nqoi yie maah! Yie mv hiuv meih. Meih gorngv meih zunh doz, meih dengv yie mbuox zunc mienv cuotv, mv baac yie gorngv yie mv hiuv meih. Naaiv se Yesu ganh gorngv orqc. Weic naaiv mbuo oix zuqc nyie daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, nzuonx daaih lorz Ziouv orqc. Da'faam, lorz Ziouv yie duqv haaix nyungc? Se buoqc Ziouv lorqc. Lorz Ziouv mbuo haih buoqc Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Ye^le^mi 29 zaang 13 yiemc, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. A'jang mbuo haiz Wuonh Sen ninh gorngv orqc, ninh gorngv ninh mbuo daux gaux haiz maaih Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Yie mv sienx gorngv Wuonh Sen buatc Ziouv sang-sang yiem ninh mbuo nyei guanh mbu'ndongx. Ziouv mv mingh heuc wuov deix fu'jueiv daux gaux heuc nyiemv, mv baac maaih Ziouv nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv lorz duqv buatc Ziouv yiem hnyouv, lorz duqv buatc Ziouv yiem norm gen dongh ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc lorz duqv buatc, mangc duqv buatc ninh mbuo duqv buangh Ziouv norm ziangh hoc. Ih jaax hnoi mienh naaic sienx fim naaic sienx, mv hiuv duqv haaix nor gorngv sienx Ziouv yie oix buatc Ziouv yie cingx daaih sienx. Mienh muoz, mbuo nyei zuiz nyei m'zing, longc norm zuiz m'zing naaiv mbuo maiv haih mangc duqv buatc Ziouv. Ging-Sou yaac gorngv mbuo maiv haaix dauh mangc duqv buatc Ziouv liuz mbuo aengx duqv ziangh, weic zuqc mbuo se zuiz-mienh. Buatc Ziouv naaic mbuo ziouc liemh zeih zuqc daic. Weic naaiv, Ziouv ih jaax hnoi caux mbuo yiem, mbuo koi hnyouv daaih, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc benx Ziouv nyei singx dinc, zipv Ziouv bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc Ziouv. Buangh yietc kang sic, juangc yietc kang sic, juangc yietc norm ziangh hoc, juangc yietc hnoi, mv baac maaih Ziouv nyei mienh, lorz duqv buatc Ziouv nyei mienh, ninh caux kang sic fih hnangv. Dongh mv maaih Ziouv nyei mienh buangh kang sic ninh ca'lengc. Buangh yietc kang sic maaih mienh ninh daux gaux lorz Ziouv. Buangh yietc kang sic fih hnangv nyei mv baac maaih mienh orn ndeic jouh daic. Naaiv se lorz duqv buatc Ziouv fai maaih Ziouv caux yiem nyei mienh, ninh se ca'lengc haic. Weic naaiv mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo nyei maengc duqv Ziouv caux mbuo dongh yiem, goux jienv mbuo, zanc-zanc mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv. Hnangv jaax biaa buon sienx fim ni, ziex kang maaih Ziouv caux yiem ni, doic daaih zipv gorngv, yie oix dorh meih njoux meih oc. Ninh gorngv, mv zeiz, yie oix mangc duqv buatc Ziouv daaih hnengx yie cuotv aqv. Aengx faaux da'nyeic nzangh mingh gorngv, aengx maaih doic daaih gorngv, yie dorh meih njoux meih oc. Mv baac ninh gorngv, mv zuqc lorqc, yie sienx Ziouv maaih Ziouv daaih hnengx fai njoux yie cuotv. Biaux gau zungv faaux taux biauv-ngorc mi'aqv. Ninh mbuo dorh jienv cie-ndaix daaih zipv gorngv, yie oix njoux meih. Ninh gorngv, mv zuqc lorqc, yie sienx Ziouv maaih Ziouv daaih njoux yie. Mbuo nyei sienx fim mv zeiz sienx hnangv naaic nyungc sienx fim, mv zeiz hngongx nyei sienx fim. Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem lorz ziex nyungc jauv daaih njoux mbuo, fih hnangv yiem mbuo nyei maengc nyei. Ziouv njoux mbuo se orn mbuo nyei hnyouv. Ziouv njoux mbuo bun mbuo haih lorz za'eix mbenc duqv dongh mbuo buangh jiex nyei sic. Naaiv se Ziouv caux mbuo yiem. Naaiv mbuo lorz duqv, mbuo lorz Ziouv mbuo ziouc duqv haaix nyungc? Duqv buatc Ziouv liuz mbuo aengx duqv njoux, duqv njoux. Lorz buatc Ziouv mbuo caux Ziouv dongh yiem, liuz Ziouv daaih wuov norm hnoi mbuo duqv njoux ninh mv zeiz mbuo mouz dauh mienh nyei domh mbaeqc. Ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv mienh nyei domh mbaeqc se hnangv naaic. Da'yietv zaangv wuonv ganh, da'nyeic mingh zunh kuv fienx, da'faam mangc mingh mbuo nyei mbaeqc dongh duqv njoux mv zeiz. Mbuo mouz dauh maiv gunv hlo faix gox lunx yiem haaix gitv lungh ndiev, mbuo nyei mbaeqc daaih oix duqv njoux yiem lingh wuonh, duqv longx yiem mbuo nyei naaiv seix sin zaangc naaiv ziex nyungc lorqc haaix orqc. Ih muonz dongh wuov Ziouv nyei waac nangv nyei ziouc lengh buon jiex daaih nyie daaih lorz Ziouv. Weic haaix diuc oix zuqc nyie daaih lorz Ziouv? Se weic zuqc mbuo m'njormh mingh, mbuo daic mingh, mbuo hnyouv namx mingh, mbuo oix zuqc nyie daaih lorz Ziouv. Weic haaix diuc oix zuqc lorz Ziouv? Se weic zuqc Ziouv daaih zoux Ziouv nyei hnoi, fai Ziouv daaih setv mueiz hnoi faatv aqv. Maaih ziex nyungc sic biux mengh bun mbuo nyei sienx fim oix zuqc fingx daaih lorz Ziouv. Da'faam, tov zuiz da'nyeic ginc gorngv taux hnangv haaix nor haih lorz Ziouv, se oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz, weic zuqc zuiz se nqaeqv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh lorz mv buatc, buang jienv mbuo, buang jienv mbuo nyei hnyouv, buang jienv mbuo nyei m'zing, mbuo lorz mv buatc Ziouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz daaih, dongh wuov naaiv norm njongc fai zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc haih mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv liuz nzuonx daaih lorz Ziouv. Liuz mbuo lorz Ziouv mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo ziouc buatc Ziouv aqv. Buatc Ziouv caux mbuo yiem. Nyungc-nyungc sic tauv qiex mingh zaaix mbiaauc mingh ndaangc daaux nqaang yietc zungv maaih Ziouv caux mbuo dongh yiem. Naaiv lorz duqv buatc Ziouv nyei mienh zanc-zanc maaih Ziouv goux, liuz mbuo duqv njoux. Naaiv se setv mueiz mbuo lorz Ziouv daaih mbuo duqv haaix nyungc? Lorz duqv buatc Ziouv, maaih Ziouv caux mbuo dongh yiem liuz mbuo aengx duqv njoux. Naaiv se mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. O, laengz zingh yietc zungv hnamv jienv Ziouv nyei waac siepv nyei yaac nangv nyei bun mbuo fingx nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv Ziouv nyei waac tanh taux bun taux yie ganh, yaac hnamv jienv Ziouv nyei waac maaih joux haih dengv haih dongz taux mbuo dongh yietc zungv mienh lunx mienh, dongh mangc jienv dienx taaih fai dongh mbuo maaih deix mienh gox mienh, mbuo maaih deix mbuo hnyouv namx mingh, baac mbuo yaac duqv Ziouv nyei waac orn mbuo, bun mbuo aengx fingv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun setv mueiz, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv longx oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Aamen. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh wuonh douz fin-saeng ih muonz nyei Ziouv nyei waac taux ih muonz nor za'gengh longx haic. Mbuo mienh muoz-doic aac, ih muonz fin-saeng gorngv nyei waac nor, yie ganh haiz nor maiv daan mienh lunx mienh hnangv, maiv gorngv mienh lunx fai gox, mv deix waac nor za'gengh longc duqv taux mbuo nyei maengc haic. Mbuo za'gengh oix zuqc guangc zuiz hnangv fin-saeng gorngv nor, nyiemc zuiz oc, nyiemc zuiz tov Tin-Hungh tengx mbuo haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Tin-Hungh ninh za'gengh zanc-zanc koi jienv ninh nyei gaengh bun mbuo nyei, weic zuqc ninh za'gengh hnamv yaac korv-lienh mbuo baamh mienh yietc zungv haic. Ninh oix bun mbuo duqv nzioux yaac oix bun mbuo taux nqa'haav mbuo leih naaiv baamh gen mingh nor, caux ninh duqv yietc liuz yiem nyei dorngx caux ninh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziux Sen, Ziux Guei Sen aac, ih muonz Tin-Hungh nyei waac dongz zuqc haaix nyungc nyei fai? Tov gorngv mbuo deix oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh Ziouv nyei bou, se mbuo doqc fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Laengz jeiv nor yie ganh nor, ih muonz zipv duqv Ziouv nyei waac camv nyei, nyungc-nyungc yie zipv duqv nyei se dongh wuov fin-saeng gorngv taux wuov nyiemc zuiz, gorngv taux nyiemc zuiz nyei jauv gengh aqc gauh. Maaih wuov laanh yaac hnangv naaic, weic zuqc mbuo daaih yiem jienv mbuo daaih benx zuiz-mienh mi'aqv. Liuz se gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh maaih zuiz laaix aqc haic nyungc wuov. Hnangv naaic maaih mienh camv nyei. Zinh ndaangc nor yaac fih hnangv nyei lorqc. Zinh ndaangc yie ganh yaac fih hnangv nyei. Dongh haaix zanc yie zoux dorngc nyei maa nyei die mbuo nor, ninh mbuo njaaux mbuo, ninh mbuo gorngv mbuo laaix mbuo mv mbuoqc lorqc. Mbuo hiuv duqv mbuo dorngc nyei, mv baac mbuo gorngv mbuo nyiemc mbuo dorngc laaix aqc gauh. Gengh se ngongh haic lorqc. Ih hnamv daaih haaix dauh yaac duqv zoux fu'jueiv, haaix dauh yaac duqv yiem njiec mv deix qangx nyei. Maiv deix naaic mbuo baac baac zoux dorngc aqv, mv baac mbuo nyei die mbuo nyei maa gorngv nor, mbuo daaih mv mbuoqc lorqc. Dorngc mv baac mbuo saeng-maanh nzaeng. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nor gauh hnamv mbuo, gauh hnamv mbuo, hnangv mbuo nyei maa hnamv mbuo nor, gauh camv hnangv naaic. Ziouv hnamv mbuo, Ziouv oix njoux mbuo. Ziouv buatc mbuo za'gengh wuov yiem zuiz naaic kouv haic nyungc wuov, weic zuqc taux naaiv se gorngv taux setv mueiz nyei hnoi orqc. Mbuo nyei lingh wuonh daaih oix zuqc mingh wuov deic nyuoqc mingh. Liuz aqv, zuqc kouv yiem wuov. Ziouv ninh za'gengh mv oix mbuo yietc dauh ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic ninh oix njoux mbuo. Liuz mbuo gorngv laaic, o, nyiemc ganh dorngc nor hnangv haih nyiemc orqc. Nyiemc dorngc nor mv lungh sienx aqv. O, gengh se naaiv bieqc hnyouv dorngc orqc. Maaih mienh camv gauh bieqc hnyouv dorngc. Liuz maaih mienh camv yaac sienx wuov sienx zorpc hnangv naaic nor. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gorngv mbuo oix zuqc nyiemc ganh se zuiz-mienh. Liuz aqv, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv cuotv wuov, cingx haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv nyiemc mbuo ganh maaih zuiz naaic, mbuo mv qiemx zuqc Ziouv aac. Maaih mienh camv naaic ninh mbuo gorngv, yie mbuo naaiv m'daaih mv zoux jiex zuiz, mv maaih zuiz lorqc. Naaiv haaix nor aengx qiemx zuqc wuov Ziouv Yesu guangc zuiz? Mbuo nzengc guaih gorngv mbuox. Maaih mienh camv weic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc fai ninh mbuo mv nyiemc duqv ganh se benx zuiz-mienh hnangv naaic ninh mbuo mv sienx Ziouv. Ninh mbuo yaac mv qiemx zuqc Ziouv. Naaiv nyungc mienh nor, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax yaac maiv maaih nyungc jaax-zinh bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo daaih mv maaih zuiz ni. Ninh mbuo hnangv qiemx zuqc Ziouv Yesu guangc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv haiz korv-lienh haic nyei. Yie mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv lungh ndiev maaih camv fingx mienh fai lengc jeiv mbuo ganh mbuo Iu-Mienh lorqc, mv baac maaih mienh camv nyei corc mv gaengh sienx Ziouv. Mv baac maaih mienh camv nyei sienx daaih. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv, za'gengh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei jauv nor, mbuo hungh hec, nyiemc mbuo ganh benx zuiz-mienh. Yie haiz siev nyei waac dongh taux yie ganh nyei hnyouv. Hnangv naaic nor oix zuqc zanc-zanc zieqv duqv ganh se benx zuiz-mienh liuz aqv, bun Ziouv Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax wuov maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic yie tov gorngv nziex ga'naaiv. Laengz zingh oc. Laengz zingh Vincent fin-saeng. Yaac Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, Kaeqv Fuqv fin-saeng oix tipv deix hnyouv nyei fai oc? Zien mv maaih nyungc tipv nor, mv baac se haiz ganh zoux fin-saeng dorh nyungc Ging-Sou yaac gorngv taux njaaux taux yie. Yie jangx taux zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, benx gaeqv dorng jaa lorqc, benx dauh horqc saeng nyei ziangh hoc, caux jienv mienh lunx mienh nyei guanh zoux gong kouv nyei. Liuz nor, dongh nzunc nor yie haiz kouv haic, yie oix buenx njormh. Naaiv nduov zanc-zanc daaih nyauv yie haic nor, yie zorqv kuaaiv zeiv daaih diev jienv janx-nzangc oc. Gorngv, mv nungx daaih heuc yie fai zoux bun yie nyie, mbuo zoux haaix nyungc gunv binc zoux. Mv nungx heuc yie nyie, yie daaih ndaetv jienv ninh nqorngv ninh nyei bueix. Nduov daaih taux buatc yie bueix m'njormh, naaiv nduov fiev jienv kuaaiv zeiv nduov mangc. Ninh gorngv heuc, mv nungx heuc ninh, mv nungx kuaaiv ninh nyie, mbuo zoux haaix nyungc gunv binc zoux, se binc mbuo zoux. Nduov za'gengh mingh nzengc. Taux ziangh hoc nduov zorqv nduov mbuoqc faaux cie, nduov za'gengh mingh nzengc, guangc jienv mbuoqc yie wuov, yie ganh bueix jienv, nyie daaih, nyie daaih, nyie daaih, nduov mingh haaix dauh nzengc nyei lorqc. Nyie daaih yie zuqc la'kuqv mv kuaaiv zeiv, maiv jienv nqorngv mv kuaaiv zeiv nyei. Nyie daaih naaiv nduov za'gengh mingh nzengc, yie naaiv korngx laangz lorqc. Naaiv yie haiz dongh nzunc naaic njaaux yie, dongh yiemc Ging-Sou njaaux yie, gorngv taux mbuo m'njormh nyei mienh naaic njipv m'zing, mv longx m'zing. Mienh zoux haaix nyungc yaac mv guenx mv goux nyei, mv hiuv mv mangc mienh, mv mangc lungh ndiev. Se benx haaix dauh zoux haaix nyungc se benx meih zoux, meih mingh haaix ndau se benx meih mingh. Yie daaih njipv jienv m'zing yiem. Mv yiemc Ging-Sou Baulo Saatiin gorngv taux deix mienh. Meih haih hnamv daaih se gorngv, se gorngv mbuo njipv jienv m'zing yiem nyei mienh naaiv gengh se naanh mv duqv mangc buatc ziex nyungc, mv duqv mangc buatc haaix nyungc laaix. Tin-Hungh zoux nyei fu nyei sic, Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh zoux nyei bun mbuo hnangv ih muonz li nyei waac-biaa buonv sienx fim nyei gouv yaac fih hnangv, hnangv gorngv taux sen nyei buonc, gorngv daux gaux, maaih nyei buonc yaac zeiz nyei, wuonh douz gouv yaac zeiz nyei. Mbuo buatc haaix jangx mbuo buatc, mbuo mbenc daaih Tin-Hungh dorh jienv mbuo gorngv yietc diuh jauv. Gorngv mbuo mv duqv caangh laangh mv baac buatc Tin-Hungh dorh jienv mbuo gorngv diuh jauv. Mbuo Giduc mienh, sienx Tin-Hungh mienh, mv horpc zuqc njipv jienv m'zing yiem, fai njormh jienv yiem. Mbuo horpc zuqc longx m'zing daaih mangc norm baamh gen, mangc mbuo sin ga'hlen Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun fuc nyei sic, Tin-Hungh goux mbuo fai Tin-Hungh daaih dorh mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo camv gorx, mbuo horpc zuqc longx m'zing daaih mangc laengz zingh Tin-Hungh. Aengx ndau wuov maaih yiemc Ging-Sou yiem naaiv Lomaa Sou 13 zaang orqc, 11 yiemc gorngv, meih mbuo bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv jiex sienx Giduc wuov zanc aqv. Lungh muonz zanc siepv-siepv oix jiex, lungh hnoi zanc oix daaih taux. Yie gorngv taux wuov Yesu aav lamh oix nzuonx daaih njoux mbuo fai dorh mbuo mingh wuov, mbuo za'gengh horpc zuqc longx m'zing daaih mangc Tin-Hungh zoux nyei beix fungc nyei sic, Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, mbuo cingx daaih haih maaih sienx fim henv faaux nyei. Se gorngv mbuo njipv jienv m'zing yiem fai se binc hnangv nor, lungh ndiev hnangv nor, mienh zoux hnyouv mbuo mv guenx mv goux nor, mbuo za'gengh haiz sienx fim ndortv jienv njiec hnangv, sienx fim za'gengh ndortv jienv njiec. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov doqc zaeng daaih nyei Ging-Sou daaih orn hnyouv mbuo. O, laengz zingh haic, mbuo nyei ziangh hoc za'gengh jiex liuz aqv. Fin-saeng aac, maaih deix mienh muoz-doic bun deix comment daaih bun mbuo nyei fai oc. Fin-saeng bungx faaux liuz mbuo longc ziangh hoc doqc deix ninh mbuo nyei waac. Wuonh Sen mv gaengh duqv gorngv haaix nyungc, Wuonh Sen doqc. O, laengz zingh oc. Mv doqc dorngx oc. Dingc nyei, gorngv haiv ninh za'naaic dingc nyei naaiv. daaih ninh nyei internet. O, hnangv naaic haaix dauh doqc maah? Yie bungx cuotv. Ok, norm nor yie haih doqc nyei oc. Naaiv dauh gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng caux mbuo dauh dauh oc. Mv dauh naaiv dongh wuov fin-saeng mbuo yiem jienv gaengh ndaangc wuov orqc. Dongh wuov dauh dorc nyei biauv. Mingh da'nyeic norm oc. Dauh dorc Yienx orqc, dorc Yienx gorngv, laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh naaiv haaix nyungc? Taan kuv fienx longx haic. Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Sen nyei daaih loh, sen nyei daaih loh, jangx njormh. Yie mbuo zieqv jienv sen nyei meih. Njormh daaih hnangv naaiv nor maah, njormh daaih hnangv naaiv nor dingh dingh. Dauh Mingh Dorn yiem naaiv jaax, naaiv haengh jiu-baang. Ninh gorngv tov zorqv yietv taux zuov fin-saeng caux gorx-youz dorc-muoc oc. Dauh Muic Maanv, Muic Maanv, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. O, a'hneiv aengx duqv buatc mienh lunx mienh. Wow, tov Ziouv tipv cong-mengh qaqv bun mienh meih oc. Yie mv buatc maaih waac joux aqv niaa. Ninh bun meih, meih hnangv hiuv duqv mienh meih oc hnangv naaic nor. Gorx Guaang fai aengx gorngv a'hneiv haic duqv buangh ziex dauh fin-saeng mbuo oc. Mv dauh gorx aengx gorngv, laengz zingh Ziouv nyei en camv haic bun ziex dauh fin-saeng mbuo caux jienv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Mv dauh heuc Zoux Uenh, ninh gorngv ninh tov zuiz ziex dauh fin-saeng camv. Ninh mv hiuv fiev mbuo Iu-Mienh nzaangc. Ninh kungx hiuv fiev Janx-Zei nyei pou-tong waac hnangv. Ninh tov ziex dauh fin-saeng daux gaux bun camv, bun mv deix ziangh hoc guiex daaih ninh ganh haiz youx haic, mv oix mingh zoux leiz-baaix. Taux ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix aengx oix njormh, yaac mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac lueic maiv dungx taux nzung. Naaiv ninh fiev Janx-Zei nzaangc. Ga'ndiev naaiv ninh gorngv ninh nyei mbuox naaiv. O, ninh nyei mbuox heuc Buv nor. Buv oc. Mbiaangx Muic Buv, Mbiaangx Buv nor. Mbiaangx Buv nor. Hnangv naaiv oc, liuz mi'aqv oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh dauh dauh. Yie mbuo yaac laengz zingh haic nyei, yaac ih hitv nor tov fin-saeng kaeqv fuqv tengx mbuo dorh mbuo daux gaux weic mbuo yietc zungv yaac aengx caux jienv lengc jeiv nyei a'zang wuov dauh heuc Muic Buv fai orqc. Hnamv daaih, hnamv daaih maaih ziex dauh nyei hnangv naaiv lorqc, hnangv naaiv nyei mingh leiz-baaix dorngh yaac oix njormh nyei, yaac mv oix mingh, yaac maiv ziex nyungc nyei daaih nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nor za'gengh camv nyei. Tov fin-saeng daux gaux guon yaac daux gaux weic mbuo yietc zungv mbuo nyei guanh yaac caux jienv mbuo nyei gong aengx jiex jienv mingh, yaac aengx caux jienv mienh muoz dongh wuov caux mbuo mangc yiem naaiv orqc. Tov fin-saeng oc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih, yaac maaih qangx bou taux meih Ging-Sou orn hnyouv ziex dauh. Yaac Ziouv aac, duqv haiz ziex dauh nyei fienx dongh ninh mbuo mau njiec haaix jangx zanc-zanc bueix m'njormh mv nyie daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh za'gengh camv haic hnangv naaiv nor, ninh mbuo yiem muangx nyei dorngx, ninh mbuo mv gaengh bieqc taux njang. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx, tov meih Ziouv yaac dorh jienv mv deix yie mbuo mienh muoz, yie mbuo hnamv haic mienh muoz, dorh jienv ninh mbuo nyei maengc, yaac goux longx ninh mbuo, ken ninh mbuo, bun qaqv ninh mbuo, bun cong-mengh ninh mbuo, koi ninh mbuo nyei m'zing, bun ninh mbuo za'gengh haih yiem hmuangx cuotv taux njang, yiem bueix m'njangc ziangh hoc nyie daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc. Yie mbuo jangx taux mienh lunx mienh za'gengh camv haic yiem naaiv mungv fai cuotv laangz cuotv biauv mingh zoux gong dingc norm dorngx yaac za'gengh camv haic. Ninh mbuo za'gengh haih yangh dorngc jauv, haih hnamv dorngc jauv, haih zoux maiv lunx horngc nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx deix mienh lunx mienh. Yie mbuo tov zuiz ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei dorngx, dongh ninh mbuo yiem laangz nyei yietc zungv caux ninh mbuo nyei gong, mbuo meih Ziouv tengx dorh jienv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, bun longx ninh mbuo yaac ceix nzengc fuqv bun ninh mbuo. Yaac laengz zingh mbuo Tin-Hungh dongh ih muonz yie mbuo maaih buonc yiem jienv naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei dienx taaih. Ih zanc yie mbuo ziangh hoc njiec liuz, yie mbuo tov meih Ziouv dorh jienv yie mbuo biei biaa laanh nyei naaiv nqa'haav hingv aengx cuotv daaih, haih maaih qangx aengx fu-sux meih Ziouv camv jienv fangx. Yie mbuo dorh ziex meih ih muonz se tov meih Ziouv ganh ceix nzengc fuqv bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh, yaac caux yie mbuo biei biaa laanh nyei naaiv fih hnangv nyei. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor. Yie gorngv hnyouv bun yie la'kuqv nyei waac mi'aqv. Deix dien norm leiz-baaix nyei gong, dien norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic nyei oc. Ziepc saeng-faam, mbuo deix mienh muoz gorngv mbuo zuqc deix buangh doic mv douc nor, aav lamh taux naaiv waac, Yesu zuqc seix zipv nyei hlaax, dieh hlaax zungv taux, mbuo nziex haih mbenc deix mv bung jauv oc. Tov mienh muoz deix jienv daux gaux weic yie mbuo hnamv daaih, yie mbuo hnamv daaih zuqc gorngv taux deix Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax naaiv, gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei waac, gorngv Ging-Sou yaac zeiz, nyei yaac zeiz, yaac gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nyei yaac zeiz, yaac maaih deix zingh nyeic hlaax nyei yaac zeiz. Yie mbuo longc norm hlaax oc. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic yie mbuo norm hlaax dongh haih maaih baengh orn njien njouh nyei hlaax, za'gengh haih longc hnyouv haic. Se tov mienh muoz daux gaux jienv yie mbuo hnamv daaih biei biaa laanh yie mbuo maaih deix nyungc zeiv oix zoux nyungc, se tov Tin-Hungh tengx oc. Naaiv se mbuo dingh njiec ndongc naaiv oc, fin-saeng. Mbuo bye bye yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.